ka meie tänane triatloni lõik on salvestatud, sest kui eelmine kord oli mu treener Lanzarotel, siis täna on ta lihtsalt juba San Diegos, kuigi tänu salvestusel on ta muidugi praegu meiega koos siin. Aga Ain, me räägime täna kepikõnnist, see on üks nii-öelda baastreeningutest, mida ma olen juba mitu korda läbinud. Me oleme välja mõelnud ka uue eestikeelse sõna, milleks on keping, mis võiks minu pärast tulla keele uuendusena kasutusse, eks ole. Aga miks on kepikõnd hea nii-öelda treeningute alustuseks, kui sa oled selline 106-kilone jõmm? No tegelikult on tal paar väga head plussi. Ühelt poolt on see, et esimene probleem alguses, kui inimene hakkab sporti tegema, on see, et ta teeb valel režiimil seda sporti. Ehk siis sinuga me käisime testi tegemas, me saime aru selle pulsitsooni, kus vahel on aeroobne töö sinu jaoks ja kepikõnd on see ala, kus sa suudad seda kõige paremini hoida pikka perioodi vältel. Et kui me läheksin sinuga koos jooksma ja prooviks hoida sama tsooni seal pulsitsoonis, siis on selge see, et 10 minuti vältel see läheb lihtsalt nii raskeks see tegevus, et see pulss läheb liiga ülesse. Ja seepärast on kepikõnd väga hea aeroobse vastupidavuse arendamiseks praegusel hetkel just harrastajatele. Kas see on see sama asi, mis ma mängin vahel sõpradega korvpalli ja paljudel on tänaseks juba väiksed õllekõhud meist ja siis räägitakse ikka korvpalli mängides, et huvitav, et mängin mitu korda nädalas korvpalli, midagi ei juhtu, ühtegi kilo maha ei lähe. Kas see aeroobne nii-öelda treening ongi see võlu sõna sinna? No täpselt, et kui tuua korvpalli paralleel on, siis ütleme niisuguse stamp mudeli, et seal päevad sa tööl on, sa kiirustad trenni, sa pead ketsid jalga ja lähed kohe paned esimese otsa täiega, siis järgmine otsa oled sa juba punases, ehk siis teises on hapniku võlas ja sealt see äda nagu pihta hakkabki. Et kui võtta nagu see sama kepikõndsi kõrvale, siis see ongi, et sa saad seda pika perioodi vältel arendada oma aeroobset vastupidavust ja see ongi see, mille pealt see enesetunne ja kaal ja kõik peaks paranema. No kepikõnd on ka väga sotsiaalne tegevus. Me näitame kohe väikest lõiku, mis on filmitud Pirita metsas, kus me käisime kepingul mõnede sõpradega ja ausalt öeldes oli tõesti, ei pannud tähele, et tund ja 45 läks nii-öelda kõndides. Sest tegemist oli sellise sõbraliku ja ma ütleksin meeleoluka tund 45-ga meie elust. Täpselt, et teine pluss sinna ma tahtsin just jõuda, et see on hästi sotsiaalne tegevus. Seal tasemete vahe on väga, väga minimaalne, kuna käimiskiirus on enamjaolt võrdne kõigil. Et seepärast on võimalus seda teha suurte gruppidena ja samal ajal ka jutuvestes, mis tegelikult näitabki, et see töö on aeroobne, et sul ei teki hapniku võlga ja sa saad rahulikult vestelda. See on üks näide, kuidas sa suudad kontrollida oma pingutusaset. Ja seepärast ta ongi niisugune mõnus tegevus, et sa lähed sõpruskonnaga või kasvõi mu naisega lähed metsa ja alutad mõlemat, et kepikõndi ja mõlematel on see kasulik. Näitame selle kepikõnni tehnika ka ära, siin ei ole mitte midagi raske, et kõigepealt tuleb panna need nii-öelda käepidemed, kepi käepidemed endale külge. Jah, rihmad külge ja noh, ega seal muud midagi ei ole, et kõigepealt kui kepp nagu valida, siis läks natuke. On ikkagi. Ei ole. Või on või? Ei ole. Ikkagi läks valesti, niimoodi peab panema. Jah. Ta peab siia pesasse niimoodi ilusti sisse minema. Siis on õige. Nii. Ja siis võtan keppi kätte, eks ole? Jah. No tegelikult ongi, et kepp peab ka olema selline, et kui sa paned keppi maha, et siia külje peale tekiks 90 graadine nurk. Et kui näha, et kepp on maas ja tekib 90 graadine nurk, siis keppi pikkus on nagu õige. Ja nüüd, kui sa teed nagu esimese sammu, siis esimene asi, mis tavaliselt valesti tehaks, on nagu sama käsi, sama jalg. Ehk siis nii ei tohi teha? No võib teha, ei saa öelda, et ei tohi on ju, aga kepikõnni tehnika tegelikult on teissugune, eks vastas käsi, vastas jalg. Nagu suusatamist? Nagu suusatamist, täpselt. Ei, näed ikka valesti, jah? See on automaatselt, kui sa mõtlema hakkad, siis tuleb see nii. Aga kui sa teed, jah, vasak jalg, parem käsi. Niimoodi. Aga nüüd, kui sa paned nagu astud esimese sammu, siis sa peaksid keppi panema täpselt see kahe jala vahele. See on see õige kaugus, kus kepp võiks maha puutuda. Nii. Isegi natukene võibolla tahab poole. Et mõte on selles, et see sammu pikkus on niivõrd lühike, et kui sa teed järgmise sammu, et sa suudaks käega nagu selle tõuke ka ära teha. Okei. Et kui sa paned keppi ettepoole nagu suusatamises on räägitud, et kepp peaks nagu maad puudutama jala nagu varva juures, et see libisemisvaas on lihtsalt suusatamises pikem, siis kepikõnnis see libiseda kahjuks ei saa ja sa pead nagu astuma selle sammu. Kepikõnnis on vist ka oluline see, et seda ei pea kramplikult kinni hoidma seda keppi niimoodi, et täpselt, et teie jõuga, et kahe näpuga siit ja siis nii-öelda laskma käe mõnes mõttes nagu kukkuda, jah? Täpselt, et sa saad teha enda elu raskemaks, võtta natuke pikema sammu või teha kätega natuke rohkem tööd. Aga see ongi see sama viis, kuidas sa suudad endale rohkem koormust anda. Et see on nagu töökäigus sa arene, et sa suudad nagu selleks nagu, noh, siis endale nagu pare koormust nagu teha. Aga aitäh sulle, Ain Alar.
ja loats.blogspot.com on see aadress, kus te leiate nõuandeid veel kepikõnni kohta ja peagi tuleb sinna üles ka see võimalus, et lähme kõik koos ühel hetkel metsa kepikõndi tegema, nii-öelda ühiskepingule. Okay.